Lero Panyasa Voice Box abusa a Moses Shumba akutitwa kamayenda akulandira mafunso ovuta komanso ochuluka kuchokera kwa anthu ndipo munthu amene angayankhe mafunso amenewa ndi munthu wamkulu olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino Dr. McCarthy Chakwera. Limodzi pato Panyasa Voice Box kuti timve kuti ndi mafunso wati amene Ashumba akumafunsidwa komanso amene akulephera kuyankha. Limodzi pano Panyasa Voice Box. 10 January 2025 tikatere ndiye kuti tikutsetsereka tsopano tikuchotsera. Muli ndine Pastor Moses Shumba, the Lion of Judah, mwana wa Nankhoma. Amawi nonse ndikupatseni moni mchigawo chakummawa chino pamenenso Yehova Mulungu wamakamu akumwamba dzina lake ndi limenelo watidzutsanso ndi moyo wamphamvu komanso wathanzi mu tsiku la lero. Ngakhale wena tsikuli lawaonekera molakwika, ena pano sali moyonso monga ife, ena ali mululu. Tiyeni tivomereze kuti ndi mmene dziko likukhalira tsopano masiku ano. Koma tichitenge chamwayi ife amene Mulungu watidzutsanso ndi moyo wamphamvu ndi kutisamalira. Timuyamike Mulungu subhanahu wa ta'ala ala kuti zikomo kwambiri Atate Mulungu wamphamvu zonse. Ndimati ndipereke uthenga umene ukubwera mkati mwa foni yanga usiku ndi masana. Sindinagone usiku kulandira makho ochuluka kuchokera kwa Malawi. Pastor Shumba tifunsireni mafunso ndi mafunso opanda mayankho. Ine bwanji sabale inu mukukhala ndi mafunso opanda mayankho. Anthu andifunsa zimenezi ndi anthu akumachinga, anthu aja chitedze. Anthu andifunsa zimenezi ndi anthu akunsanje, aja chaka ndi chaka ndithu amayenera kuthandizidwa. Anthu andifunsa zimenezi ndi anthu akudowa, inenso kudabwa kuti zikukhala bwanji mpaka nakudowa. Anthu andifunsa zimenezi ndi anthu akusalima, inenso kumati akusalima kumene zakhala bwanji chenje gowa likuti. Anthu andifunsa zimenezi ndi anthu akumzimba, ine kumati mzimba ndiye mpachimake kundifunsa funso ili. Funsa kumafunsa kuti apresidenti anatiuza kuti tikugulitsa chimanga matumba 3 kuti tigule fetereza. Ndiye pano mvula yagwa tsopano timayisowa ija ndipo tadzala chimangaso chamera bwino m'mindamu. China chapejonesa masamba 3, china masamba 2 chikumera. Komano nkhawa zathu nzonena kuti chimanga matumba 2 amanenedwa acha tilibe, chifukwa mujama yankhula His Excellency mujoti tizigulitsa chimanga nkuti ife titayamba kale kuyezesa bigiri imodzi. Ndipo panopa bigiri ili pa 16,000. Ndiye tigula 16,000 kuti ifike bagi ndiye kuti ndi 50 chakuti 1,000. 50 chakuti 1,000 amene kuti ikwane mabagi awiri 100,000. Tigula fetereza inde titsira. Koma nanga ife sitidzidya. Sukulu ndimene anatsegulira akusowaso mafizi. President koma anaganiza kuyankhula mawu amene aja. Kodi chimangacho munthu ungagulitse ulibiretu chimangacho? Kodi amanena chifukwa choti iwowo zawo zili pabwino? Nanga funso lina likumabwera kuti nanga chithupsa amafinya chija phindu lake ndi liti? Poti amati chithupsa chapsinya zaka ziwiri, chino ndi chaka cha nambala 5, akupsinyabe chithupsacho. Nanga zithupsa zakezo nzachi
nzachani amapsinyazo ndizochoka mushuga wa 750 nkufika ma 3000 zithu pya mafinyazo nzachani nzochoka kumagulu athumba 22000 nkumafika 56000 kodi zithu pya mafinyazo nzachani anthutu akubwesa mafunso kodi mafupa amene amaongolawo akufuna atiuze chani a purezidenti chifukwa ife mu chaka cha 2020 mene amapanga kampeni sanatiuze kuti akufuna atenge dzikoli ndipo afuna azafinye zithupsa sanatiuze kuti afuna atenge dzikoli kuti azizaongola mafupa sanatiuze zotezo ife amatiuza kuti mukangondivotera ine ndalama zapezeka kale chimanga titsitsa fertilizer titsitsa mapasipoti titsitsa madrivers license titsitsa ndalama zilipo kale komanso anatiuza kuti kokatenga fertilizer kumene amapanga fertilizerko agwiyambirana kale zonse zili lede ndipo akudziwako angodikira voti yathu tikangoti tavota iwo nkukhala pa mpando wiki yomwe angolumbiralo akubwesa kuno fertilizer kodi fertilizer wake ankanena chitsupsyacho apurezidenti tumafunso ndikulandira ine ndi amenewo ndiye ine ndalephera kwayankha anthu aja mafunso andichulukira mafunso akundiopsa makamaka chikundiopsa ine ndi zithupsa zija makamaka chandiopsa ine ndi mafupa aja mwatchula aja ndiye anthutu akunena zambiri kuti mafupawo akunena achani kapena mafupa ake akuongolawo ndi aja akuchikangawa kapena mwina tiyembekezere timva zabwino kuti anthu kuchikangawa aja naini aja tsopano mafupa awo anapindikapindika yatimaona muzithunzi aja aongokano konako timva kuti anthu ayambano kuyenda abwera ifetu tikulirabe mpaka lero anthu ayakana abwera tikanaona mtendere ndi chimwemwe tikanakhala nazo ndipo ife tingofuna titangomona Chilima atabweranso akuyankhula mawu oti nthawi viva Malawi viva osaopa osatopa osafoka atangoyankhula mawu amenewo Chilima ife nkumamuona ife mavoti migolo kwa pasatu achakwera ndi zimene anthu akundiuza ine mafoni mundikuzunzika ine kuyankha chonde apule tatiyankheni mafunso amba kufika pomwe ndiopsa kuti ine ndiyankha chani chifukwa ine ndakhala mdziko muno zaka 56 chibadwire sindamve kulira kuti dziko lili mafupa ndiye mafupa anakhota ndiye kukusowa munthu wongola inu mpaka kusinina nokha kuti ndinu dokotala zona adi anthu amanati ndi Dr. Lazarus McCarthy Chakwera kuti udokotala wake ndiwongola mafupa a dziko sono dziko tundefe zoti limakhala ndi mafupa tamvera inu ndiye tifuna timvesese kuti manena mafupa a dziko kapena mafupa a anthu chifukwa tu anthu akuyipherezera molakwika ndiye na apule sindifuna zolakwa ndisaname ineyo kulakwa sindifuna anthu afuna ndilakwise ine chifukwa nkhani angoti mafupa ache kuchikangawa mafupa ache kuchikangawa sono ine ndinapitako tu kuchikangawa kuchapule sinapezeko mafupa mwina ndi amene munatoleratolerana amene mukuongolawo nanga apule mafupa mukuongolera kuti kapena mukuongolera muchi black box kapena ti afuse akunkuyu mwina kapena kalampa yake kalampa yongolera kapena ili mu black box akunkuyu pachamati mukusunga ndinu black box tatiuzani anthu andi ayankhe ine mafunso akundichulukira ndikusowa choyankha ine ndati sindifuna kupalamula ndingofuna chokhacho chimene anthu akuchiyankhulacho mafunso awo ayankhidwe anthu nzambizi kuwavuta akusokonekera anthu kuti ndakufusa kapena apule anangona atayankhula koma zikuyenda apule kapena akumaganiza kwambiri mafunso akumabwera ambiri kapena akuganiza kwambiri inetu ndikusowa mayankho mafunso sewa
yankho lake ndi inuyo. Chonde tatiyankheni, chonde mwina aputi amene amakuyankhulirani ndi akunkuyu, tiapemphe akunkuyu atiyankhulire. Mwina ndiyimbe foni. Alo, alo Amoze. Inenso ndine Moses ineyo, chabe ngoli ine ndine Moses Shumba, inu ndi Moses kunkuyu, muli bwanji anemu? Inenso ndili bwino. Mwati bwanji akunkuyu? Mutu wanu atani? Ayaya. Ayaya bro. Mutu wanu atani nuyo? Iya, inetu ndili mafunso amene anthu ambiri akumandolera ku inbox ena akumata poti kunkuyu ndi anemu anu Amoze, inunso Amoze mwina mukudziwana, tatifunseni mafunso amene akuti tiafikire a president zitivuta. Anthu afuna adziwe kuti a president ananena kuti anthu akuti azigulisa matumba awiri kenako akagule thumba limodzi la fetereza. Ndi anthu akufunsawo ndoni aja amadya chitezi aja. Nthawi jana apita atanena kuti amveka kuti kumachinga anthu akudya chiteze apule ndi mene amanyamukano kumapita kunja. Mwakumbukira nthameja anakakhalako wiki ndi masiku ena awiri. Anthu ake ndi ameja akumachinga. Kokani kwa chikwewo kandi kuti ukumachinga kumbali imeneyoyo. Ne apule atabwera titamva apule akubwera mata teo basi tote aenda sit ready kupita kumene kuja kuti mwina akapasi anthu thandizo. Pamene tinamva kuti ayi apule apanga divert akuti apita kuona ng'ombe ku Chikwawa. Mukumbukiredi? Munasagana nawo senuyo? Koma munakumbusa kuti anthu akudya chiteze uku mwina munga munthu wamkulu mwina amachulukiridwa. Oho. Ndesi zidakhale bwinoto. Anakana kuti apiteko. Bwanji nanga akuti bwanji makamaka. Okay, chabwino pali mafunso ena amene munakumandivuta kuti chabwino izozo tizisiye zafetereza nanga si anthu anena kuti iwo amadya chiteze, that means analibe poti angagwire kuti angakuse kupeza matumba awiri ndi ukagula ndi anthu akuti adzala. Anthu adzala fetereza sakulandira wa IP ujaso sakupezeka sindiziwa akawale mumayankhana mundi foni yawo akawale mwina munditumizire ndingwafusa fa akawale ndamene amakonza zimenezi. Nanga tikayimbiyaso Sulemani kuti mwina akapange cheki fetereza kuje ndi kuja ku warehouse amusumiraso agotani pajasachiraso kumwa atusa unyumba amalamulo ndi ife zimatikhudza. Ndi mwina tingoyimbira akawale omwewo. Chabwino. Sakuyankhaso nawo akawale. Koma nduna zachezi bwanji koma inuyo. Okay, Amoze. Ujeni anthu akufunsa kuti kodi apule amanena zoti akuongola amafinya zithupsa akuongolaso mafupa ndi akuti mafupa ake ati komanso zithupsa zake zitizo sizinathe kufinyikazo chifukwa anthu akulirabe kuti mwina zikhala bwanji nanga simavota kuti ayandikiranso. Chabwino. Chithupsacho chimapezeka boma liti? Chithupsacho kapena ndinali zithupsazo maboma onse 28 ndi maboma 28 zaka 4 sanamalize kupsinyako. Kodi amati zimatupira pati? Nde mafupa aja aongolongola anapita nawo ku BTQ akapena amaongola okha ali pajayo ndi adokotalaso dokota nde sanaongoke. Aongoka pa 16 patikangovota kena kuno amba nokuyenda anthu kodi chimene chimakhala ndi mafupa ndi munthu kapena nyama? Anali mafupa anthu kapena nyama?
ndi sanayankhule bwino tifa anthu nde iyi anthu nde akuganiza molakwika ndiye zimene zizikhala ngati mwina apange reverse mwina statement yawo ija anene muno ife anthu fetu timamva mosiyana ndi chabwino okay basi mwina chifukwa sizikumveka so zimene mukuyankhulatu amozetu mukhala ngatiso pachamwanena kuti mndu anu sukugwira ndiye ndikukumvesani zimene mukuyankha pa zayi ndithu oti anthu uso singathe kuwauza okay amoze tiyankhulana amalawi ndimayesetsa kuti mwina ndipeze mayankho koma pepani zandivuta inenso anthu amene ndikukumana nawo kuti ndiafunse amene akudziwa bwinobwino kumene kumaongolera mafupawo zimene akuyankha zambwerera black box ija kutiso sikupezeka kaya yapitanso kuti kaya pajama tili ku state house ndiye yasowakonso ndiye ine zikundivuta kwambiri kuti ndiyankhe mafunso anu amalawi koma ineyo mwina mongokuthandizani amalawi ndikungonena kuti pa 16 September pano tisazavoterere chisoni chisoni chidaphesa nkhwali ndithu zotiso wina nene kuti ayi ndimaongola mafupa ndimaphulisa zithupsa ndiye chaka chicheni temu yachiwiri ndimene mutasangalale mukafika nokukenani kuja sindikuzikhulupirira chifukwa oyimba wina anayimba wayimba mokweza atu kuyimba nyamata amene wachi alubino wayimba akumene anafusa mafuso mu nyimbo yace kuti kapena chombo chasochera bwanji mpaka pano sichinafike kukenani kapena chamira nde mayankho sanayankhidwe nyamata amene mpaka lefa nimacheza naye takhala tikumana kubangwe kumene ankapangisa chisale sonkhano tinakumana naye kuujenu ku Blue Night so anamwitanaso takayimbe ndinakumana nayenso ndinacheza naye ku Golden Peacock ya ku Blantyre tinakumanaso kusonkhano ujenu kusonkhano uku inde uku kumene timapangisa msonkhano uku sana yankhebe zanzati sinayankhidwe tu mafuso aja ni mafuso kuti kapena chombochi chasokonekera kapena chamina paja munati tipita ku Kenani tikafika koma ngati Kenaniyo ndi ameneyi mene tikumuoneramo nde bora tingobweranso ku Igupto konkuja nde ife tudaba kuti nthawi ya ana Israeli tisanabwereso ku Igupto ifa mpaka nakafika ndithu ku Kenani anaoloka nyanja yofira nde ifeyo chatitchinga ndi chani kapena nkhani inavuta ndi amafupa amalawi ndifane kutsimikizireni palibepo zonamizidwa apa palibe zomayankhula ngati mpulumusi palibepo zomayankhula ngati mbusa palibepo zomayankhula ngati munthu womvesa chisoni lero pamene tikudziwa kuti kumene tikupita kutukamezedwa sopano apa pano amangotionesa koma tikamezedwa amoyo tisapange mistake kupereka voti yathu ku chipani cha ng'ona kupereka voti yathu kwa Lazarus Makikafe chakwera walephera taona munthu umamuyesa umamuona nde ukamuyesa amanena kuti ulidele nkulinga tayenda naye zaka 4.5 sopano palibe chachitikapo kuposa mavuto amalawi ambiri amwalira ndi njala tinene zona amalawi ambiri amwalira mzipatala chifukwa chosowa mankhwala tinene zona amalawi ambiri amwalira chifukwa cha zinthu zosiyanasiyana zimene sitingazifotokoze ndinu mboni kwinako mupitiriza nokha ine ndikungokuwunikirani zikhale kwa inu kupereka zinthu ziwiri izi pamaso pano moyo ndifa temberero ndi daliso ine ndikanakonda anthu mukanasankha moyo ndikanakonda anthu mukanasankha daliso koma zili ndinu kusankha ifa zili ndinu kusankha temberero koma tapereka zinthu ziwirizi ndipo mukuziona ifayo mukuiona temberero mukuliona daliso mukuona moyo mukuona
It's up to you now to have a choice for these two. Ambuye akudalitseni. Mawa bwino munali ndine Pastor Moses Shumba, the Lion of Judah, mwana wa Nankoma. Mbite.